Hag e Breizh 'ma al Liger-Atlantel pe n'eo ket a-benn ar fin? Bewech ma vez saet ar goulenn-mañ e teu doc'htu chich-blev, sontadegoù ha manifestadegoù da heul. Met ur goulenn all a zo stag e gwirionez, pelec'h 'mañ arzoù Breizh? A-fet douaroniezh n'eo ket gwall gompliket an traoù. En norzh, ar mor, er c'hornôg, ar mor, er su, ar mor. N'eus ken deus tu ar reter e c'hell cheñch an arz neuze. War kartennoù ar Romaned e voe Arvorig Bro-C'hall un tamm mat brasoc'h evit Breizh a-vremañ, betek beg ar stêr Seine hag al Liger. Enni e voe un toullad meuriadoù o chom, trec'het an holl anezho gant Roma. Er pempvet hag er fervet kantved e tigouezhas ar Vretoned deus enez Breizh-Veur, hag int d'ober annez e Breizh-Vihan a-bezh ha pelloc'h memes war ribloù al Liger, darempredoù mat o doe gant an amezeien armorikan hag ar Franked. Met adalek 570 e voe aloubet Gwened gant ar Vretoned, mestr voent war ar vro e kornôg ar Gwilen a-enep d'ar Franked. Cheñch penn d'ar vazh er bloaz 753, aloubet Gwened gant ar Franked c'hoazh a lakae harzoù Breizh koste Roazhon ha Naoned. Er bloaz 831, an impalaer frank Iañ a lakaas hon den jentil deus ar vro, Nominoe, da ren war Vreizh hini anv. Siwazh d'an impalaer, setu paket ar paotr Nominoe gant ar c'hoant frankiz, hag hemañ da sevel rouantelezh Vreizh ha da astenn douaroù ar vro. War vrasaat e yeas Breizh c'hoazh dindan ren an daou roue zo deuet war he lerc'h, Erispoe ha Salomon, e-pad ur c'hantved. Betek plegañ dindan gwask an Normaned mennet anezho da aloubiñ an dachenn. E 942 e voe sujet Alain Barbetort gant roue ar Franked. Diskaret rouantelezh Breizh deuet da vezañ dugelezh hepken. Dizalc'h a-varc'h ha stabil he harzoù abaoe na pa vefe bet staget Breizh d'ur Bro-Frañs er bloaz 1532. E Naoned e voe lez ha kastell an Dug hag enno e voe saet kentañ skol-veur Breizh. D'ar pevar a viz Meurzh 790 e voe diskaret ar proviñsoù kozh gant an Dispac'h gall ha rannet ar vro etre departamanchoù. A-fet melestradur ne voe ket mui eus Breizh, ensavadurioù a-bouez zo bet dalc'het memes tra evel lez-varn galv Roazhon hag he deus galloud war ar pemp departamant. Er bloaz 941 pa voe ul lodenn vat eus Bro-Frañs dindan chok an Alamanted e voe adsaet ar proviñsoù kozh gant gouarnamant Vichy. Deu Breizh war wel en-dro, met kollet al Liger-Atlantel ganti. Kadarnet eo bet ar framm-mañ gant an holl lezennoù digreizennañ zo bet votet dibaoe fin ar brezel. Setu cheñch e-harz ar reter ur wech ouzhpenn daoust dezhañ da vezañ chomet divi e-pad kantvedoù. Ha ma trec'h e cheñcho c'hoazh en amzer da zont, piv 'oar? Hervez ar cheñchamantoù a vo war tachennoù ar politik, an ekonomiezh, ar gevredigezh pe ar sevenadur, just 'vel m'eo digouezhet en amzer dremenet. Hiziv an deiz eo niverus c'hoazh an dud o c'houlenn groñs ma vefe radstaget ar pempvet departamant d'hor Breizh, en o zouez div drederenn deus ar boblañs el Liger-Atlantel.